Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Itho ya maũvoo. Huyo tunamfanya one term. Wangapi wanasema ni one term? Mko tayari? Kwa sababu Uhuru ako na haki ya kuongea vile ameongea hapa. Itho ya maũvoo. Oie nĩwookie kwakwa, angwanĩsye kĩndũ ilĩ, nĩanenge mbemba nake ota mwee. Ĩndĩ o tendee yu mũtũi wakwa, syana syake nĩsyalikile kwĩw'a mathĩna. O kyũkũka kwakwa kyũngĩakwa tĩw'a mwĩĩ ũte na vinya. Nĩngũmakũlya nũndũ wa nyũngwa na me alee. Atwaa mũtomo, nĩmakomie, meendeea na witi, ĩndĩ ti witi mũseo. Ai, nĩw'o tũnookie, kana kamwe nĩkavikisye, nĩkanavikisye kelĩtu ka grade 10, na kavikie ũnĩ ũngĩ ketĩtwe. Tũngĩ nĩtwalivaiwe twoka vaa Kitui. Mendee na witi, kakavĩsĩ nako nĩkavikwa. Itho ya maũvoo. Nĩ tũitĩtũkĩie kũyũkokya nĩ mbiti, na syatũma asara nene. Nĩwaie mbũi mũonza na malũnga atatũ, na syĩ mbingĩ ndĩ ĩmwe. Watinda ata mwĩthukĩĩsya, nĩ saa ũmwe wa wĩoo sasa ũkwata itho ya maũvoo kwa liku mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nĩ Wakatatũ matukũ 26 ma mwei wa 8 mwakanĩ wa 2026. Nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Nthĩ ĩvindĩtye ki, mbaĩ yĩithianĩwa nĩ athiani mayo. Nĩ na wĩkwatyo mwĩthukĩĩsya kana watinda nesa kw'onthe kũla watindĩla na ũkĩthing'e na ũthokya nthĩnĩ wa itho ya maũvoo kwa liku saa ũmwe wa wĩoo mĩtambonĩ ya Athiani FM. Mũnini wa mũnene wa maovisa ma volisi va Kenya, Eliud Lagat, nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa ateti na amũika ala methĩĩtwe maitũmĩka kũvalany'a mbano sya atongoi ala mateũmakwata mbau. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kĩkalo kya ũneenanĩsya maũndũ ma mũuo vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Lagat easya kana mayĩsa kwĩtĩkĩla syĩko sya ũtũmĩi wa mboleli kũvalany'a mũuo wa nthĩ ĩno ya Kenya, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ nthĩ ya Kenya ĩkwatw'e ũtwaĩĩsya ũnyuvani mwakanĩ ũkĩte. That the issue of criminal gangs and goons is going to end. It's going to end. Issue of criminal gangs that is affecting the ecosystem, the entire ecosystem of the security, is not good for us, and it's not really good for us. So I want to urge everyone to support the interventions that we are putting in and the programs that we are putting in to end this thing. We are preparing ourselves to receive the 10,000 officers that are going to graduate at the end of this week, precisely on Friday. And this is part of the arrangements on how to receive these new officers, how to integrate them to the Nairobi Command and the general parts of the country. Athiani FM. Mũmbunge wa kĩla mbunge kya Runyenjes kĩla kĩ kũya kaũntĩnĩ ya Embu, Mushai Kareba, nĩwenda maovisa ma volisi na ma ũũngamĩi matwaĩĩsye ũkunĩkĩli ũkonye syĩko sya ũaani ila syĩthĩĩtwe itwaiwe isionĩ isu. Aineena ĩtina wa ũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli na maovisa ma volisi isionĩ isu, Kareba ũtũnĩ wa kũlya ngwatanĩo katĩ wa ene na maovisa ma ũsesei kenda kũsyĩmana na andũ ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũaani isionĩ isu. Mũandĩki wa maũvoo Felix Naoki na livoti ĩsu. Ĩsya ũmbano na maovisa ma serikali ala maũngamĩe maũndũ ma ũsesei kĩsionĩ kya Runyenjes, mũmbunge wa Runyenjes Eric Mushangi Karemba nĩwenda maovisa ala maũngamĩe maũndũ ma ũsesei kĩsionĩ kĩkĩ kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ kũkonĩa syĩko mbingĩ sya ene nthĩ ala methĩĩtwe maiwetwa kũawa kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Runyenjes. Karemba aiweta maovisa aya nĩmetha maikwatĩanĩa na maovisa ma ĩsalũ kuma mũsyĩnĩ wa Ilovi no kenda kũthoima umo wa ikw'ũ ithi na kũmosea matambya andũ ala methĩĩtwe mathĩitwaĩĩsya. Ũmũnthĩ nĩtwakorwa na kwa constituency ĩno mambe status kana mambereithie ũhoro wa ikw'ũ ino, nĩkenda na ngiumĩrĩra andũ akwa na ngĩmereithia ũrĩa maũndũ mavana, ngorwe ngĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, na nĩmagĩa nafasi ya kũne update kũrĩa makinyĩtie investigations. Ikw'ũ iria nyingĩ cionekete na njĩra ĩna kĩviga, tondũ twaĩ na mwanake waũragirwe, aroneka aũragirwe varia, aũragirwe akĩnatewa varia Nthathaiya, akuma na gũkũ mwena wa Kiambwa, alafu twĩna case ya kana gaka karairwe na gatewa varia culvert ĩrĩ. Ndisalukĩlya itho ya Athiani 99.2 kaũntĩnĩ ya Embu, ĩsyĩtwa yakwa nĩ Felix Ndambuki wa Moya. Athiani F. Kwa ĩvinda yĩngĩ, silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩyakũĩĩsye mawonany'o ma ũĩmi vamwe na ũtandĩthya kuma mweinĩ wa 9 mwakanĩ ũũ nginya mweinĩ wa 3 mwakanĩ ũkĩte wa 2027. Minista mũvĩanĩ wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kitui Stephen Mbaya Kimwele easya kana kĩu kyumaniwe na kũselewa kwa kũvĩtũkya mbanjeti ya kaũntĩ ĩsu ya Kitui. Mwandĩki wa maũvoo Dennis Mwendwa wa Tova na livoti ĩsu. Ma maũvoo, minista mũvĩanĩ wa ũĩmi silikalĩnĩ ya kaũntĩ ĩno ya Kitui, na ũla ĩngĩ nĩwe mwene kĩvĩla wa nzama kana kamĩtĩ ĩla yĩendee na kũmbany'a mawonany'o asu ma ũĩmi na ũtandĩthya, Stephen Mbaya Kimwele nĩwaweta kana kĩtumi kĩnene kya ũkũĩĩsya mawonany'o asu ma ũĩmi na ũtandĩthya no kwondũ wa kũkosekana kwa ilovia sya ũmĩtwaĩĩsya mwainĩ ũno wa kenda, ĩtina wa mbanjeti ya silikalĩ ya kaũntĩ ĩno ya Kitui kwĩthĩa ĩnaseleiwe kũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge. Nĩtwamũkwĩthĩsya mbika mwaka ũya ũkĩte wa 2027, Alamisi ya talii 11 to talii 13, Saturday, mwei wa katatũ 2027. Kĩtumi kya ũkwĩthĩsya show ĩno ĩlinyani ma Kitui meteele mũno nĩ kana budget yitũ nĩnaseleisye kũvĩtĩthw'a, na kũselesya kwa budget ya Kitui ya mwaka wa 2026-2027 nĩ ya affectie mũno katika kũvangĩthya show ĩno. Na o tondũ mwĩsĩ, show ĩthaa na maũndũ maingĩ ma kũprocure syĩndũ, kũthooa syĩndũ. Na nĩmwĩsĩ serikali nĩ mĩtalatala tũthooa syĩndũ, tũtw'ĩkĩthe kana nĩtwaĩlya ĩ show. Na nũndũ budget nĩseletwe, nĩthĩla maũndũ asu ma procurement process na kwĩkala mũno, nũndũ bado nĩ budget ĩnavĩtĩ. Na kwoou twona nũseo kũkwĩthĩsya kana mwaka ũyũ ũkĩte yĩthĩle mbesa sitũ syĩvo kana twĩka show mbaĩnĩ. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo 97.7 Athiani FM, kaũntĩnĩ ya Kitui, nĩ Dennis Mwendwa wa Tova. Athiani FM. Ngwatanĩo ya atwai ma motisa bodaboda sokonĩ wa Kibwezi na mũthyũlũlũko nĩmavetanga nzama ya tene ya ngwatanĩo ĩsu kwa kĩla meweta kana ta ĩmatongoesya ũndũ vataĩlĩte. Kwa oyu ngwatanĩo ĩsu ya masakũa Dennis Muthoka kũkwatĩĩa ta mwene kĩvĩla woo. Mwandĩki wa maũvoo Morris Mwongela Mativo na livoti ĩsu. Bodaboda power! Bodaboda ria! Bodaboda ria! Dennis Muthoka nĩwe wanewa mwanya kũkwatĩĩa ta mwene kĩvĩla wa atwai ma mota sya bodaboda kũu ngwatanĩo ĩno yĩiweta kana o mĩtũkĩ nĩmekusũĩĩsya asami angĩ. Ũkuma suo nasya, wĩthĩa wĩ chairman na syĩndũ sya bodaboda, ambĩĩa oyu tũnga, nũndũ anytime kuma oyu, nĩngũsyĩsya asivaidi omea ma bodaboda, bodaboda power. Na ndiasya kana kuma oyu bodaboda sya Kibwezi, nũndũ syekala mũno site na certificate wa sacco, nĩmanenga kyumwa kĩmwe mbesa syoo ila masangie, weethĩa we treasurer, bodaboda sya Kĩkũmbũlũ South, na ethĩa we chairman, nĩngũka ngwone na tĩthi vala vaĩle, malĩ ya bodaboda ĩsyoke, na bodaboda siendeea na mbee. Kwoou kuma suo nĩtwasya bodaboda Kibwezi, ndaĩa nĩyasyoka, na yu ethĩa ve mũndũ ũkwĩtũnga akendoea na ĩvu ya bodaboda, no. Yu bodaboda nĩweew'a nesa nĩsyeneenea, na nyie kuma oyu ndongosye ĩndĩ bodaboda ĩsya. Atwai aa ma bodaboda ma Kibwezi nĩmethĩwa maweta kana nzama ĩno yethĩwa yavetangwa nũndũ yĩthĩĩtwe yĩitũmĩa ilovia sya ngwatanĩo ĩno naĩ, na ĩngĩ kwĩthĩwa maitũmĩa malĩ ĩla ĩmanthĩtwe nĩ ngwatanĩo ĩno kwa nzĩa ĩla ĩtaĩlĩte. Kuma ũmũnthĩ, ithyĩ ta andũ ma bodaboda, nĩtwasya nĩtũkwenda ũtongoi mweũ. Ũmũnthĩ nĩtwasya nĩtwailĩĩla moko Kababa atũthũkũme kwa ũaminifu. Bodaboda power! Power! Bodaboda power! Power! Ũmũnthĩ ithyĩ ta andũ ma mota nĩtwombanĩa vaa nĩ kana tũkũvĩndũa ũtongoi ũla wĩvo wa bodaboda. Kĩtumi yake, chairman ũla twĩthĩĩtwe nake wa bodaboda ethĩĩte atũtũmĩa naĩ ithyĩ ta andũ ma mota. Nĩwĩthĩĩte eyuma vaa, ethi o kũndũ kwake ta chairman, ethi kumanga atongoi, na esyoka vaa atũmĩĩte ĩsyĩtwa ya bodaboda. Ayasya atũmĩtwe na andũ ma bodaboda, ethi kumanga atongoi na ti ithyĩ twĩthaa tũmũtũmĩte. Yu wamwĩta maũndũnĩ ma bodaboda ndaparticipate, ethaa e mbĩsĩ saa syonthe. Masini yooka nĩyathũkũmangie atw'ĩka nĩ ana ũkĩie wa 50. Kati ndĩsĩ ũla ũkũthũkũmaa mbaũ nĩyo akauntinĩ. Aya andũ asu vandũ mathambisye mota syoo ndĩsĩ 50 syoo manengiwe mayanengwe. Ngĩsalukĩlya itho ya maũvoo kuma Kibwezi Makueni County, ninyie Morris Mwongela wa Mativo. Athiani FM. Kũu mũvĩa wa ũkunĩkĩli wa nzeve ũminĩte kũtangaasa nĩvatonyeka kũka ũkũsĩ wa mbua mbingĩ ya El Nino ĩvinda yĩĩ ya mbua ya nthwa ĩla ĩvanĩe ũkũsĩ wa kwambĩĩa mweinĩ wa 10 mwakanĩ ũũ. Silikalĩ ya kaũntĩ Masakũ kwĩsĩla mũsuvaa wa Masakũ nĩyambĩlĩlye ĩseso ya kũlindũla mĩtaũ na kwosa matambya angĩ no kwondũ wa kwĩyũmbanĩsya mbua ĩsu vala yakany'a ene nthĩ kwĩvetana na kwĩkĩa iko mĩtaũnĩ ĩsu. Mwandĩki wa maũvoo Joseph Malokambua na livoti ĩsu. Mũsuvaa wa Masakũ Juda Mumo aineena na andĩki ma maũvoo mũsyĩnĩ wa Masakũ ma wa ũmbano wa ene syanda ma mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ wa kwĩyũmbany'a kwondũ wa kũsiĩĩa kusũanĩa kwa kĩw'ũ kumana na mbua ĩsu, nĩwasya nĩmambĩlĩĩlya ĩseso ya kũlindũla mĩtaũ ĩla yĩ isionĩ kĩvathũkany'o mũsuvanĩ wa Masakũ na isio ingĩ kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kĩw'ũ kya mbua kĩikausũanĩa mĩtaũnĩ ĩsu, aikũlya ene nthĩ kwĩvetana na kwĩkya kĩko mĩtaũnĩ ĩsu. Nĩtũũsensitize andũ maitũ nũndũ wa El Nino ĩla yũkĩte. Nĩtwasisya ũpande wa mĩtaũ yitũ ĩla ĩtonya ĩtha ĩclockĩte, na nĩtwasya mĩtaũ yu kuma ĩye kũunclog kana kũvetanga kĩko kĩla kĩ mĩtaũnĩ. Andũ maitũ, tafadhali, kuma yu tũikwenda kĩko kĩkwĩkywa mĩtaũnĩ yitũ ĩla yĩsĩlaa kĩw'ũ kya mbua. Kethĩwa wĩsĩ wĩ mwĩkali wa Masakũ Municipality ĩla ĩkwete vaa na Kĩmutwa area syonthe, vala municipality ya Masakũ yĩ, ndũkate kũkwatwa ũyĩkya kĩko katika mĩtaũ yaitũ, nũndũ kĩko kyekw'a kyũkaa kĩkalindana na mĩtaũ ĩivungana, na yavungana ĩla kwaua, ũyĩsethĩa o na kĩw'ũ kya mbua kĩitonya kũthi. Ndũkethĩwe ũyĩkya kĩko vau. Ĩngĩ Juda Mumo nĩwakany'a ene nthĩ ĩũlũ wa kwĩkya kĩko mĩtaũnĩ ĩla meĩthwa mailindũla, ayasya ala meũkwatĩkana maitwaĩĩsya kĩu nĩmeũsewa matambya ma mĩao. Enforcement team, nĩtamĩkũlya kwa ndaĩa, wesa kwĩthĩwa ũyĩkya kĩko vau, tafadhali nũtwawa kotini. Na maana ma tũtikeng'ane. We are very serious. Tafadhali usipatikane. Faini sio low, na ĩtũkwata andũ aingĩ. Going forward, nĩtũkwata andũ aingĩ. Hawkers, tunawasihi, kana ĩtũmwĩtũva, ekai kũimũlekangĩtye kĩko kĩla vandũ, kĩla vandũ. Atuti maitũ mamina ũtuta, tafadhali, ekai ũmanenga wĩa ũngĩ wa ũsyoka ĩngĩ matutĩte ya kelĩ saa 8, wĩthĩa kũu kũthokoanie kũthokoana. Kwa hivyo, twamũnenga onyo asu, wĩthe ũkuĩte kaindo kaku ka kwĩkĩa takataka. Ĩla ũtembeete, wĩthĩe ũkuĩte masungwa maku, tũekane na mĩtuo ĩsu ya kwĩkya takataka sya malĩu kana sya matunda kũu mĩtaũnĩ na kĩla vandũ, tafadhali. Ngĩripoti ya itho ya maũvoo ya Athiani FM kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, nĩtawa Joseph Mwalũko wa Wambua. Athiani FM. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩyendeka yũngamye ũtavi na ũthoosya wa kĩthangathĩ isionĩ sya Mwingi. Ũtavi wa kĩthangathĩ ũla ene nthĩ ma isio sya Mwingi maweta kana ũendee na kwananga mũthyũlũlũko, kũete mũnyao wa kĩw'ũ na kũtetheesya kwongeleka kwa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo isionĩ ila kĩthangathĩ kĩu kĩthĩĩtwe kĩitavwa. Wycliffe Kyalo na livoti ĩsu. Na ũu isionĩ sya Mwingi ene nzĩa nĩmaelesya kũlea kwĩanĩwa kwoo nĩ kwona viasala wa kĩthangathĩ ũendee na kũtwaĩwa kwa ĩvinda ĩasa vate ũnĩko na ũmwe ene nzĩ ma isio ila kĩthangathĩ kĩu kĩũtavwa makwataa. Na andũ angĩ ma silikalĩ sya kaunti maũka matũkĩlye vinya vamwe na andũ ala menda ũtava kĩthangathĩ, na wethĩa ũndũ twaĩtwĩka twaendie maovisinĩ mengĩ kũkũĩĩa ũndũ nĩtwonete mathĩna ala kĩthangathĩ kĩetae kũndũ kũla kũngĩ, neighboring maitũ ala matavie kĩthangathĩ tũnĩte nĩla makwatie nĩw'o twaleaa. Na twamina kũlea mpaka suo kĩthangathĩ nĩkyambĩĩe kũtavwa. Enzĩa nĩmaelesya mathĩna kauta ala maetetwe nĩ ũtavi wa kĩthangathĩ kwĩw'a kwananga kwa malelũ, o ũndũ ũmwe na mawĩthyũlũlũko, ũvungũlu wa mũuo na syana kũtia masomo na kĩwango kya kĩsomo kũtheea nthĩnĩ wa masukulu kĩvathũkany'o ala me isionĩ ithi. Na thĩna ũsu wa kĩthangathĩ nũetete mathĩna maingĩ. Nyie kũkyaa kwakwa nĩtũnethĩwa na kĩw'ũ vaa kũtĩnĩ tũtata kĩw'ũ. Na kwĩtha tũũthĩna nĩ kĩw'ũ. Lakini kwa wakati ũũ, nĩtũthĩnĩte mũno kĩthangathĩ. Kĩthangathĩ kĩĩ nĩkĩtavĩtwe kyatũetee malĩu mengĩ. Nĩkĩtwanangĩie kĩw'ũ, kĩndũ kya mbee, kyatwanangĩa mĩũnda, mĩũnda ĩtw'ĩkĩte malata. Ve kĩndũ oyu twĩĩ tũvanda tũkaketha. Nĩkĩtwanangĩie syana sitũ sya sukulu. Syana sitũ ila syĩũkima kĩthangathĩ itanyw'ĩte vangi, syĩkima kĩthangathĩ. Kasuku kakwony'a kũla kũngĩ kũtesĩ maũndũ ma kĩthangathĩ, kũitavya kananga kĩthangathĩ kĩnoa nĩ mũndũ anyw'ĩte mbangĩ, na wana yu alika kĩlasinĩ ve kũsoma. Nĩkĩtũetee mawalimu, wana witũ nĩkũnyuĩte matukũ kũnini. Kumana na mathĩna aa, ene nzĩa ii nĩmenda silikalĩ ya kaunti ya Kitui na wĩa wa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko vaa Kenya malikĩlĩĩle na kũũngamya ũtavi wa kĩtumbo wa kĩthangathĩ mbũsĩnĩ sya Mwingi. Kwoou mbaitũ serikali no tũkũvĩĩa yũke ĩtũtaani na ũndũ wa kĩthangathĩ, na mũndũ akwata ũkumĩla kĩthangathĩnĩ, mawĩtĩ make makũka ku kwake, oke kũmumya nyũmba, mamũkae. Ithyĩ twĩkũlasya silikalĩ ĩkuse. Ethĩwa nĩvatonyeka, nũndũ kĩthangathĩ kĩna vaita yu, tũtethye ithyĩ ene nthĩ ma vaa. Matũtethye, matũngamĩsye maleli asu. Nĩkwĩthĩwa na mũvango wa mũtavĩle wa kĩthangathĩ, ve kĩndũ kĩla ũtethasya mwene nthĩ ũla wĩ vaa. Ala mokaa kĩthangathĩ kũũ kwitũ, nĩmela ithyĩ twĩthĩe na kĩĩo kyao. Kwĩ andũ maumĩte kũndũ mbalimbali, ala mokaa matava kĩthangathĩ, matava ũtukũ na tũtamesĩ. Na ũkwĩthĩa na vena ũtethyo kĩthangathĩ kĩu kĩtũtethya. O na andũ ala mene mĩũnda ĩla mĩthanga ĩsu yumaa, vai kĩndũ makwataa kĩthĩla kĩthangathĩnĩ. Ĩsalukĩlya itho ya Athiani kuma wodinĩ ya Kĩvou, ĩla ĩ kĩlĩo mbungenĩ kya Mwingi ya Katĩ kaũndĩnĩ ya Kitui nĩtawa Wycliffe Kyalo. Athiani FM. Ngwatanĩo ya aĩmi ma Kathaka Kai ĩla yĩ kũya Ũkambanĩ wa Masakũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩmamwenda ngavana wa kaũndĩ ya Masakũ Mwandũ Wavinya Ndeti atwaĩĩsye ũkunĩkĩli ũkũnya kĩko kĩmwe vala amwe ma maovisa ala mewetwa kwĩthwa mathũkũmaa silikalĩnĩ ya kaũndĩ sya Masakũ meenda mũvenda ndovoi yoo ĩla yĩ kĩsionĩ kĩu ya Katia. Maineena na andĩki ma maũvoo matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo, James Kimuli, maweta kana mayĩyũmbanĩtye kũnengane ndovoi ĩsu kũtwaĩĩw'a nĩ silikalĩ ya kaũndĩ ĩsu ya Masakũ. Wa andũ tũteũmanya wumĩlĩĩlo wamo, na me na pressure nene ya kwosa asset ĩmwe katika asset ila sya society, borehole kana ndovoi ĩkwĩtwa kwa Katia. Andũ asu nĩ ta mekũpurport nĩ ma county government ya Masakũ, na county government ya Masakũ ĩyatũ communicate officially ĩkatwĩa kana yĩ asset ĩkwenda kwa nzĩa yote nĩ kana tũkamanya naitũ ta ovisi ũndũ twaĩle kũmasũngĩa. Kwoou twĩthĩĩtwe na kũsukumwa kũnene na andũ asu mayasya meenda kwosa ndovoi ĩsu ya kwa Katia mambĩĩe kũmĩrun. Na ithyĩ ta nzama na members ma Katheka Kai tũte na communication yoyote, tũi ready kũnengana asset ya members ma Katheka Kai Farmers Cooperative Society kwa andũ angĩ, nũndũ etha no ũndũ waĩle kwĩtha wĩ vo, nĩtaĩle ũcommunicatiwa officially, nũndũ Katheka Kai nĩ ofisi independent. Nĩtawa Sela Kamene wa Mũema, nĩ memba wa Katheka Kai. Ithyĩ tũyanengane na kyeko ũvenwa, kĩvenwa nũndũ kĩtesĩ nthĩ kana mũndũ avenawa kĩvĩla kĩla wĩkalĩle ata kĩ kyake, na vai mũndũ waamũtetheesya. Kwa lazima. Vai mũthenya twaaĩwa county government ya Masakũ nĩtũeteie solar kana ĩtangi ya kĩw'ũ, matũnenge ũtethyo tũtonya ĩtha naw'o wa ũmanya kĩw'ũ kĩla kya ndũũ yĩla mekwenda kwosa ũndũ kyaĩle ũtethya memba. Na twĩ vaa tũyĩw'a county nĩkwenda osa kĩw'ũ kyu na kambuni ĩkwĩtwa Mawasco kĩvike county naitũ members mayatũkũlya na mai mũthenya ũmwe twaĩkala nthĩ nao makatũkũlya kwa ndũũ ĩsu. Na wendi wakwa nĩ memba Katheka Kai nĩ county government kana andũ asu metha me mbroka syaenda kwosa ndũũ ya Katheka Kai na vinya mathũkange vo vyũ na maitha me sukulu meela taĩle kũatĩĩa ya kĩndũ kuma mokonĩ maitũ tũlike kyai kwa andũ angĩ twĩ memba no taĩle ũmanya ũw'o vala wĩ na mathũkange ndũũinĩ ya Katheka Kai vyũ nũndũ nĩ mali ya society. Kumana na kĩu, wakili wa ngwatanĩo ĩsu Stephen Nzaku nĩwakũlya mĩao yĩatĩĩwe vala wathingĩla kana nũkũendeea na ũtetea mamemba ma ngwatanĩo ĩsu ya Katheka Kai. Government nĩkwenda kwosa ndovoi. Ve mikakati ĩla ĩtũmĩawa nĩ serikali. Vethĩaa steps itatũ ũyenda kwosa mũũnda wa mwene ũtw'ĩke mali ya serikali kana ya county. Na mikakati ĩsu ya kwosa mũũnda yumanaa na National Land Commission. Nũndũ kaunti ndĩ na authority ya kwosa mũũnda private wa mwene. Na ũketha kaunti nĩkwenda kwosa mũũnda wa mwene private, tondũ ndovoi ĩsu yĩthĩnzĩtwe mũũndanĩ ũũ wa Katheka Kai, maĩlĩtwe nĩ kũũa. Na etha menda kũtũmĩa ĩla ya serikali ya kwosa ndovoi ĩsu yĩ mũũndanĩ ũũ wa Katheka Kai, nĩmaĩlĩtwe kũvĩtĩla kwa National Land Commission, vakekwa ngazeti ya mbee ya intention ya kwosa ndovoi ĩsu ĩtw'ĩke ya public kũmĩnengane. Kwoou nĩmaĩlĩtwe nĩ kwĩveta vyũ. Athiani FM. Maovisa ma iliniki kũya kaunti ya Makueni mathingĩla kana maisokethya wĩanĩ nginya ĩla silikalĩ ya kaunti sya Makueni yĩanĩsye wĩtĩkĩlano ũla meetĩkĩlanile wa kwongelwa kwa mĩsaala, kwambatw'a kwa ndeve, katĩ wa mawendekethyo angĩ ala maovisa asu methĩĩtwe maisukumĩa. Ũu nĩ kũatĩana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu ya maovisa ma iliniki kũya kaunti ya Makueni, Matthew Sila. Mwandĩki wa maũvoo Daniel Maingi na livoti ĩsu. Kliniki kauntinĩ ya Makueni matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno Matthew Sila nĩmaweta vena maũndũ maingĩ ala meetĩkĩlanile na silikalĩ ya kaunti ya maũndũ ala mekũweta mataaĩsa kwĩanĩw'a. Just the same way we have seen no issues when it comes to matters doctors, can we also have a similar practice when it comes to other cadres? Want to request His Excellency to give guidance that we now agree on the short-term deliverables, starting with the operationalization of the Office of the Director Clinical Services, paying now the risk allowance at 7,000 from 3,000, which is an enhancement that has been done by the CBA they signed yesterday, and also the arrears thereof, which have been accrued from the last financial year when the Council of Governors put to paper the return to work formula in January. That was the amount. We are expecting that payment to be done. Career guidelines. Last year, the cabinet, to use the career guidelines for clinical officers, assigned 8th May 2024. A task force was formed by the CS, Dr. Chambi. Sometimes we are seeing a lot of shortfalls. He gives guidance, but those technocrats who are supposed to go and implement come up with raw data that does not offer permanent solution. It was partially implemented. In fact, only a third of the workforce benefited from this document. O ta ũu nĩmaweta nĩmeyũmbanĩtye kũsyokethya wĩanĩ kethĩwa mavata moo nĩmekwĩthukĩĩw'a na kwĩanĩw'a o ta ũndũ mendekethetye. My team that is behind me is ready to sit down on the negotiating table and put a signature to the return to work so that members can go back to work as early as tomorrow. We are waiting for the government. We are telling them now, let's come back to the negotiating table. As we appreciate you, come back now to the table with the draft return to work formula and we put a signature so that members can go back to work as we did in Kajiado and majority of the other counties where we are assigning return to work, so that we do not also continue exposing our patients unnecessarily. Ngĩlivoti itho ya Athiani 97.7 kuma kauntinĩ ya Makueni, nĩtawa Daniel wa Maingi. Athiani FM. Wendee na kwĩthukĩĩsya itho ya maũvoo koliku saa ũmwe wa wĩoo mĩtambonĩ ya Athiani FM. Itho yĩendee na kũũsalukĩlya ĩmwe kwa ĩmwe kuma kĩthũkũmanĩ kya mũsyĩ mũnene wa nthĩ ya Kenya, na nĩ wa Ilovi. Nguma syonthe nĩ kyathianĩo, ũw'o wa w'o, itho ya maũvoo. Itho yĩĩ noyo yoka yĩũsalukĩlasya maũvoo makĩtĩka oou. Na amwe ma amũika kũya matongolo ma kyama kya Wiper nthĩnĩ wa kaunti Masakũ nĩmathingĩla kana meendeea na kũng'amana mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka na kũĩkĩĩthya kana nĩwosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa ũnyuvani ũkĩte wa mwaka wa 2027. Maineena amũika asu o tau nĩmamũkũlya President William Ruto aumane na wia wa kũmũeta ũla waĩ president wa nthĩ ya Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta, kwĩthĩwa aendee na ũvothea ilovia atongoi ma ngalĩkonĩ ya ũvingani kenda mamũtange ũtongoinĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani ũsu. Ũnengwa mbesa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ona Kalonzo ena mbesa syake mwene ta mũndũ. Na Kalonzo bado akethwa inengwa mbesa nĩ Uhuru wa Muigai wa Kenyatta. Nĩwaĩlĩte ĩmbĩthwa inengwa mbesa nũndũ wa kwĩmbĩthw'a ĩ, tienda nzĩa, timantha nzĩa syonthe sya kũvetanga William Samoei Ruto va ilani. Ona itũ ta ene nthĩ ona tĩkaetewa pay bill, bado no twende na ũsanga nĩ kenda wĩthĩe twavetanga Ruto va, wĩthĩe Ruto ĩtaũvetanga kĩvĩlanĩ. Kwoou tĩtũmĩa nzĩa syonthe ila Ruto itonyeka mũno mũno kũvetanga kĩvĩlanĩ. Nũndũ wa kwĩmbĩthya onaku we mwene no ũkwĩw'a nzeve ĩndĩilye. Kũla kw'onthe ũũka, wĩthi ũka ũkewa one term. Kwoou kw'onthe tĩasya nĩ one term, na vai nzĩa ĩngĩ. Na pia ndimakũlya atongoi ala maitũ me kũũ, malikĩte UDA, me kũũ Ũkambanĩ kwitũ. Nĩtavye matavye me, ekai ũtinda mũthiũũkĩte kũũmana, mwĩthi ũmana na twĩya mbesa ũndũ tũnaye kũya ore karaũ, na bado kula syonthe tũyĩkĩa kĩkavũnĩ kĩmwe, nũndũ wa kwĩmbĩthw'a tũyĩsa ĩtĩkĩla ĩkalaa na silikalĩ ya ũng'ei, teno twene yĩendee. Silikalĩ ya ũvinĩ ya mwene nthĩ, ũkethĩa ona anake ma mũika maitwaana. Tĩsa ĩkalaa silikalĩ ta ĩsu. Kwoou ngewa sya kwasya ĩ ngewa Kalonzo nde na mbesa, ninyu mũũmanya kĩla mũkwĩka. Athiani FM. Mũthya wa itho ya maũvoo koliku saa ũmwe wa wĩoo mĩtambonĩ ya Athiani FM, nyĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Yĩ itho ya maũvoo kwa ũliku, na nũndũ mbaĩ ya Mũũkamba nĩ nene, mbaĩ ĩno ya Mũũkamba ĩsalukĩlaw'a nĩ itho ya Athiani. Itho ya Athiani nĩyo itho ya Mũũkamba. Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ. Tũkakethĩ kũkote ũtuma tĩkwarwe mũndũ ew'a kuma akona. Tũtĩsĩ kakotila saa siana.